Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ Каҫал тӑрӑхӗнче пурӑнакан Ревокат Моисеевшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче вӑл Шупашкарта йӗркеленӗ стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн ҫыхӑнуҫӑ телефонисчӗ пулса тӑрӑшнӑ. Курск ҫапӑҫӑвне те хастар хутшӑннӑ. Патвар, хӑюллӑ салтак Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ ҫак кунсенче ҫӗрмӗш ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ. Комсомольски районӗн хисеплӗ гражданинӗ Ревокат Прохорович 100 ҫулта пулсан та вӑл кашни куна ирхи хусканусенчен пуҫлама ӳркенмест. Гимнастика туни, урамра уҫӑлса ҫӳрени вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма пулӑшать те палӑртать вӑл. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыраканскер 96 ҫулччен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва хутшӑннӑ. Ревокат Моисеев хура-шурне чылай курнӑ. 1942 ҫулта вӑл фронта кайнӑ. Чылай вӑхӑт ҫыхӑнуҫӑ телефонист пулса тӑрӑшнӑ. Каярах вара Курск пӗккинче иртнӗ ҫапӑҫусенче те хутшӑнма тӳр килнӗ унӑн. Шел пулин те унтан Ревокат Прохорович сусӑрланса таврӑннӑ. Апла пулсан та алӑ усса ларман вӑл, колхозра вӑй хунӑ, комсомол организацийӗн секретарӗ пулнӑ, республикӑри тӗрлӗ хаҫата заметкӑсемпе статьясем ҫырнӑ. Ревокат Моисеев республика аталанӑвне тивӗҫлӗ тӳпе хывнине Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та пысӑка хурса хаклать. Сирӗн пурнӑҫӑрпа паттӑрлӑхӑр пирӗншӗн тӗслӗх, палӑртрӗ вӑл. Питӗ пысӑк тӗслӗх. Ҫавӑнпа та сире тавтапуҫ. Татах та нумайрах пурӑнса пире еще хавхалантарӑр, тархасшӑн. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫырусене, медальсемпе орденсене, хӑй ҫырнӑ статьясемпе заметкӑсене Ревокат Прохорович паян та типтерлӗн упрать. Вӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва, килен-каяна ҫӗнтерӳ хакне ӑнланма пулӑшаҫҫех. Комсомольски районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Бахтияр Велеев, Георгий Кривошеин.